Te glorificamos por siempre, Padre Celestial. Oh, gracias, Señor Jesús. Así ya se quemó, así ya se quemó. A ver, Dani, ¿así está bien? Tiene que extenderlo. Ese es el mío, Mira, ya lo quemaron. Dile al hermano que sí, ya lo quemaron. Ay, no, se ve horrible. Dile al hermano que... Enfoca. Daniel, no me voy a dejar bien otra vez, ¿eh? No. Neta, ya va a ver. A ver, Ay, no, el de... No. ¡Ah! ¡Se va la camioneta! agárrenlo. No, échalo para arriba y se va a ir volando. ¡Sóplele! Ahí está, ahí se fue. Y yo, ¡se fue! Se va, se va, se va. Ay, qué hermosura, ¿eh? A ver, mira, sí, Daniel. ¿Quién prendió esta? A ver, ¿quién prendió? Yo lo prendí. Lo prendió mi tío Jacinto. Padre. Papi, mire, me cayó esa cosa. Ahí mero ya. Ay, me caí. Hay que la saltar. No, pues yo no sé. O sea, así ya nomás dale para arriba. Impúlselo Sóplele, así. sóplele. No, che, empújelo para arriba. Ajá, ahí está, ahí va. Se va el carro. Es mío, sube. El otro está bien alto. ¿Dónde el otro? Oye, está hasta allá, mira. Mano Yesenia. ¡No va a volar! Ya nomás que lo prende, hermano, así. Aquí no está pidiendo ya. El hermano de Dani, te bortan, Altar. Se va derecho. Se borta. ¿Qué dijo? Mira, qué bonito. Hermano Dani, se la arribó con esos globos, ¿eh? Oye. Vino la orden para el desorden. Oye, el regalador de globos y el que avienta los globos.